Miriam, i teie mahana, i ananahi atoʻa ra, ʻua faʻatupu ʻoutou te tahi nau mahana fārereiraʻa, haʻamāramarama atu ra i niʻa i te parau nō te ʻIa Ruta i Marewa. ʻOia mau, ʻoia mau, ʻua haere mai te mau taʻata nō rāpae au e tiʻi i te tahi mau haʻamāramarama nō niʻa mai te ʻIa Ruta i Marewa. ʻUa haere mai rātou nā niʻa te pereʻoʻo tātaʻahi, e ʻua haere mai atoʻa rātou nā niʻa i tā rātou pereʻoʻo, e ʻua ʻoaʻoa rātou i te haereraʻa mai i teie rururaʻa. E aha ia te tahi manaʻo pūʻohu nō ʻoe i roto i teie nā mahana e piti? I te hōʻē pae, e parau maitaʻi, nō te mea, tē ʻite nei mātou tē vai ra te mau taʻata ʻo tei hinaʻaro e haʻapiʻi faʻahou i te tahi mau rāveʻa tā rātou e nehenehe e rave i te fare. E i te hōʻē pae inanahi ra, ʻaita mātou i roaʻa atu te tahi mau taʻata nō rāpae au, haere mai e hiʻo i tā mātou rururaʻa. ʻAita rā e peʻapeʻa nō te mea inanahi ra poʻipoʻi, ʻua haere mai te mau haʻapiʻiraʻa, te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mai te haʻapiʻiraʻa nō Toʻata, École de Toʻata nō Paofaʻe, nō Paofaʻe, ʻua haere mai atoʻa te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa nō te Mission, ʻua haere mai te mau neneʻi, haere mai e tiʻi te tahi mau haʻamāramarama nō rātou, nō te mea, i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa, tē vai ra atoʻa te hōʻē ʻohipa tā rātou e parau i niʻa i te ʻIa Ruta i Marewa. Te auraʻa, Miriam, nā ʻō noa e tāpura, ʻua manuia te mau tāpura ʻohipa e faʻanahohia. ʻUa manuia tā mātou ʻohipa. E hinaʻaro vau e haʻamāuruuru i te tāʻatiraʻa o tāʻu mau, nāhea e parau, tāʻu mau hoa nō roto i te piha nō te fare haʻapiʻiraʻa tuaturu nō te ISEPP. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te mau taiete? ʻUa ʻāmui rahi mai te mau taiete? E, ʻua ʻāmui mai te taiete nō Technival, ʻua ʻāmui rātou nō te mea, i roto i tā rātou ʻohipa, tē faʻaʻite rātou i te hōʻē ʻohipa maitaʻi, nō niʻa i te nāhea e pāruru i teie nātura.